So karon adlaw abutong na pud atong tirada, gatas lang gyud kulang ani para makumpleto ang sustansya. Diri sa bukid abunda man tag butong kapoy lang gyud kaayo sa kaon. Kapirti naman gyud ni habugas punuan diri pila na pud ka tuig na ani agi. Ug ikaw makasulay og sakas punuan diri makaingon gyud ka nga di na gyud ko mousab pre. Sawa kabalo daghan day klase aning butong naay humok na puy gahi napay pang bata napoy pang tigulang naay pang byudo naay pang byuda basta madaog kaon hala bira kini medyo humok pa maayo ni sa tigulang kay di na kinahanglan usapon pa makaingon gyud si tatay aning pwede pa dungagan pag ikaduha. Purya buyag lami kayo ni kaunon labi nag-init kayo ang panahon makaingon gyud kag ating bolang nako ang kaon sa panihapon makabusog pud ni bisan pagbugnaw makapa-refresh pud ni sa imong pamati ug paminaw ug ikaw lagi matagbaw mura pong mulugwa imong kalimutaw pasensya na gyud mo kayo sa akong tingog nga mura na gyud nig napagaw kay nakakaon man gud nig bugnaw kayo nga bahaw na ba sige apel pud nimo kaon ang langaw ok raman gud to katong nilangoy-langoy sa sabaw di na nato ni daghanon og storya pa kay daghan para ba ni atong kuskuson og bukon kay udto na kay lisod na ba ni kaunon ang butong basta hapon kay mukalit lagdag-om unya mubundak ang ulan nga nagdala og bugnaw nga hangin nga wala lang kakabalo nga naa naman day siya lain aray mo sus na pud ka na imong hugot-hugot ba kabayon ti karon anang butong og palwa ubay-ubay na po ni atong nabuak ug nakuskus kay ganihar gyud tang tinindog alisod na tubuan ta anig barikos ay nagabalaka ng barikos di na gyud kadutloan ana kay muran mo kagnaw og libgos nadugay naglugos na pud taghuman ani kay atong sundang perti naman ni habulana ni basta magbutong gyud ta dugay po ni mahuman mura pud og nakakontrata samot nag ikaw ra isa ang motirada pero dili ang gyud ta mabalaka mabawi ra ni unya ang kahago og mahumana kay naapa sa kanta nga ituloy mo lang ito ang mahalaga ikaw ay masaya wag mong intindihin ang sasabihin ng iba sila ang may problema di kalikayan usahay na manggoy mga tao nga manghilabot sa imong pagvlog pero mao na giingon nga padayon lang gihapon ta padayon sa imong makapandoy basin pohon makabuot ra di ay pilar goy pad sa unggoy maong padayon ta sa atong templada nakaandam na pud atong biskwit nga mare ug ang angel kondensada mao ra gyud ni atong sagol sa atong templada kay mao ra pud na atong nakita didto sa kusina ug say na mao ra gyud ni atong itimpla dapat manggid kabalo ta makontento ug unsay naa maaro pod gyud imo pero ang dakong pangutana og kontento na baka sa kuha ug ako maimuha pag sure ba maoro gyud taon ni atong ingredients og sagol pero lami kaayo ni og very affordable og makakaon ani si auntie ug si uncle murag tibuok gabi gyud sigig dumbol di ara ato naning tiwason og timpla kay lisod na og dugayon pa kay maghipos pa ko sa kanding kay nitalagsik na ra ba hapit na yun na human ni atong butong kulang na lang og ukay-ukayon pagkahuman ipabugnaw na nato dayon bisan duha ra na atong sagol diha pero ang nakabintaha libre ta sa butong nga atong gikuha og didto ka sa syudad magpalit ka ani purya buyag ang presyo murag 30 siguro o 20 makaahat na lang yun ka og hangyo sa tindira nga si ante nga pwede ra ba ni og tag 15 way problema og ang tindira kay dalaga pwede ra bayran ritso hangyoon 150 tulo ato naning ukay-ukayon sa luwag para ma-mix ang sagol og mabungkag hala bungkag yun karon ato naning tilawan basin pad ay kulang bahala na lang og kulang sa katamis basta sakto lang sa ka-sweetness mura na gyud na luya ba